Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umri dunya waddin. Sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi 'ulumi sa'iris sholihin fid dharain amin. Radhiyallahu anna wa ankum. Wa minhum hafuna qala Wahab bin Munabbih anna hawla al-'arsy 70,000 saffin minal malaikati saffun khalfa saff yatufuna bil 'arsy yuqbilu haula wa yuqbilu haula fa idza istaqbala ba'duhum ba'dan halala haula wa kabbara haula wa min waraihim 70,000 saffin qiyamu aydihim ila a'naqihim wadi'ina laha ala awatikihim fa idza sami'u takbira ulaika wa tahlilahum rafa'u aswatahum fa qalu subhanakallahumma bihamdika ma a'zamaka wa ahlamaka antallahu la ilaha ghairuk antal akbar wal khalqu kulluhum lak raji'una min wara'i haula'i 100,000 saffin minal malaikah qad wada'u al-yumna 'ala al-yusra laysa minhum ahadun illa yusabbihu bitasbihin la yusabbihuhu al-akhar ma baina janahi ahaduhum masiratu 800 amin wa ma baina syahmati udhni ahadihim ila atiqihi 400 amin. Wa minhum hafun, dan diantaranya lagi ialah malaikat hafun. Berkata Wahab bin Munabbih bahwasanya di sekeliling arsy itu ada 70,000 barisan daripada barisan malaikat. Salfun khaffa saffin, barisan itu di belakangnya ada barisan lagi. Yatufuna bil arsy, mereka itu tawaf mengelilingi arsy. Ini adalah malaikat yang kedua yang kita kenal, yang dikenal oleh musannif, yang dikenalkan oleh musannif di dalam kitab ini. Pertama sudah kita ketahui, malaikat pertama ialah hamalatul arsy, yaitu malaikat yang membawa arsy. Dan bentuknya itu seperti kambing hutan. Sebagaimana yang kita ketahui bahwasanya malaikat itu bentuknya bermacam-macam, tidak seperti bentuk manusia. Kalau manusia itu bentuknya rata semuaan. Binatang pun bentuknya kalau sesama jenisnya itu sama rata. Kayak kucing sama rata kucing bentuknya. Kayak anjing sama anjing bentuknya rata. Kambing sama pada kambing rata. Tapi malaikat itu belain-lain. Nah, hamalatul arsy ini bentuknya kayak kambing hutan. Belum lagi hafun ini kayak apa bentuknya? Dijelaskan sidin bahwasanya di sekeliling arsy itu ada 70,000 barisan malaikat. Jadi safnya itu saling berbaris rata, 1, 2, 3, 4, 5. Mereka itu apa tugasnya? Tugasnya yaitu tawaf di sekeliling arsy. Karena kita ketahui arsy ialah kiblatnya penduduk langit, sebagaimana Ka'bah kiblatnya penduduk bumi. Dimanapun malaikat berada di langit pasti menghadapnya ke arsy. Yuqbilu haula wa yuqbilu haula, karena ada waktunya malaikat ini berhadap-hadapan, saling barisan ini. Barisan pertama berhadap lawan barisan kedua, barisan ketiga berhadap lawan barisan keempat. Apabila mereka itu berhadap-hadapan, nah yang barisan pertama ini membaca tahlil la ilaha illallah, yang saf kedua ini membaca takbir Allahu akbar, yang saf ketiga dengan keempat angka itu juga gambarannya. Di belakang 70,000 ini, di belakang 70,000 saf ini ada lagi saf 70,000. Jadi berlapis terus safnya. Qiyamu aydihim ila a'naqihim, mereka itu berdiri dengan leher mereka. Mereka berdiri dengan leher.
Ada berdiri lawan batis, tapi berdirinya lawan gulu. Kayak apa mencontohkan orang kada bisa mencontohkan lawan gulu. Wadi'ina laha ala awatikihim, tangannya baandak di sini, baandak di bahu mereka. Ini nang 70.000, di belakang sab 70.000 tadi, berarti banyak benar. Fa idza sami'u takbiraha ulaika wa tahlilahum, malaikat yang ini apabila mendengar takbir malaikat yang di mukanya atau membaca la ilaha illallah yang di mukanya, rafa'u aswatahum, mereka pun berteriak juga, menyaringkan suara. Apa isinya? Faqalu subhanak Allahumma bihamdik ma a'zamak wa ahlamak antallahu la ilaha ghairuk antal akbar wal khalqu kulluhum laka raji'una wa min wara'i. Subhanaka Allahumma bihamdik ma a'zamak wa ahlamak antallahu la ilaha ghairuk antal akbar wal khalqu kulluhum laka raji'un. Bakuriakannya membaca itu, subhanakallahumma bihamdik ma a'zamak wa ahlamak antallahu la ilaha ghairuk antal akbar wal khalqu kulluhum laka raji'un. Bakuriakannya membaca itu. Bayangkan kalau kita diperdengarkan suara mereka itu, nang kayak Pak, takutannya hati kita. Mendengar angin ribut aja kita sudah kalang kabut. Mendengar petir kalang kabut. Buhan Hadramawatunya takutan lawan patir karena kada rancak hujan di sana. Nah, kalau wadah kita ini biasa karena ulun suah menamu. Karena ulun suah menamui ada tamu dari Tarim mendengar sidin petir, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Sidin takutan. Tapi mendengar bom buhannya biasa. Karena wadah mereka itu rancak perang. Ya, tapi petir nang kada tahan. Ada kita sebahagian petir biasa, bom nang kada tahan. Papalingan. Bayangkan ini suaranya gemuruh di langit itu, berarti orang nang di muka hijab telinganya itu mendengar langit ini bergemuruh, gemuruh lawan dikiranya malaikat. Belum lagi sampai situ, wa min wara'iha ula mi'atu alfi saffin minal malaikah. Nang 70.000 tadi, di belakangnya ada saf lagi 70.000. Nang di belakang 70.000 ada lagi saf 100.000. Kalikan 70.000 kali 70.000 kali 100.000. Berapa sudah jumlah malaikat? Itu hanya di langit. Belum lagi yang ada di bumi. Malaikat ini gawiannya qad wada'al yumna 'alal yusra. Mereka itu meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri. Nang kayak kita semua. Ini. Gawiannya apa? Laisa minhum ahadun illa yusabbih bitasbihin la yusabbihuhul akhar. Gawiannya buhannya membaca tasbih. Tapi tasbihnya ini kada sama lawan tasbih kawannya. Yang 100.000 malaikat tadi tasbihnya belain-lain, tasbihnya belain-lain, kada yang serempak sama kada. Ma baina janahi ahadihim, di antara dua sayapnya salah satu dari malaikat itu, antara dua sayapnya, sayap kiri ke sayap kanan itu jaraknya 800 perjalanan, 800 tahun perjalanan. Seekong orang sapnya nang sayapnya nang di sini, jaraknya lawan jarak sayap nang di sini 800 tahun perjalanan. Bayangkan panjangnya kayak Pak, ganalnya nang kayak Pak. Supaya kita menambah iman betapa besarnya penciptanya. Nang kayak ini menciptakan. Nah, itu jarak sayapnya. Wa ma baina syahbatai udhuni ahadihim ila atikihi arba'umi'ati am. Ini antara ujung telinganya ini sampai pundaknya itu 400 tahun perjalanan. Panjangnya dari sini sampai ke sini 400 tahun. Dari yang sayap tadi ke sini 800 tahun.
Masya Allah. Wahtajaballahu 'anil malaikati alladzina hawla al-'arsy bi 70 hijaban min nurin wa 70 hijaban min dhulmatin wa 70 hijaban min durrin abyad wa 70 hijaban min yaquti ahmar wa 70 hijaban min zabarjad akhdar wa 70 hijaban min salaj wa 70 hijaban min ma wa 70 hijaban min bard wa ma la ya'lamuhu illallah. Malaikat yang tadi kada kau melihat Allah Ta'ala, kada melihat Allah Ta'ala, karena Allah Ta'ala menutup dinding dari mereka, dari zatnya itu dengan 70 dinding dari cahaya dan 70 dinding dari kegelapan dan 70 dinding dari mutiara yang putih dan 70 dinding dari yakut merah dan 70 dinding dari zabarjad akhdar. Itu miripan lawan zamrud, tapi orang kada tahu contohnya nang kayak apa zabarjad. Lain lawan zamrud, lain zabarjad. Wasab'ina hijaban min salaj, dan 70 hijab dari es. Hijab salaj itu es, embun. Wasab'ina hijaban min ma, dan 70 hijab dari air dan 70 hijab dari air embun. Wa ma la ya'lamuhu illallah, dan dari dinding yang tidaklah dia diketahui kecuali hanya Allah Ta'ala. Habis kisahnya nang hafun tadi. Berarti hafun itu orang, hafun itu ialah malaikat yang berkeliling arasy. Jumlahnya 70.000 kali 70.000 kali 100.000. Berapa jumlahnya? Kalau dibukakan hijab kita kawaman dengar, maka hibak di langit nih. Tidaklah setapak dari langit kecuali ada berisi malaikat. Malaikat itulah yang mengisi tempat ibadah. Masya Allah. Makanya Allah Ta'ala kada rela di langit itu terjadi kemaksiatan. Seperti maksiat siapa? Seperti maksiatnya iblis. Ini sombong. Allah kada rela iblis bersombong-sombong di langit. Langsung Allah turunkan. Juga Nabi Adam yang pada zahirnya memang maksiat, dan Allah kada rela juga di surganya ada maksiat lalu diturunkan ke bumi. Makanya di langit kada ada maksiat. Lain di bumi banyak maksiat. Nah, naudzubillah minal ma'asi. Habis hafun. Wa minhum ruhaniyun, dan salah satunya lagi ialah ruhaniyun. Yang hamalatul arasy dan hafun itu adanya di langit. Nah, yang di bumi siapa? Nah, kisahnya nih di bumi nih. Wa minhum ruhaniyun, dan ada malaikat, tapi ini sekedar mengetahui aja lah. Yang wajib itu kita hanya mengetahui yang 10 itu jenang wajib. Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Nya bahasa Arabnya Azrail, cuma bahasa kitanya Izrail. Nya aslinya Azrail. Ya kalau Azrail bi fathil ain ya, dengan fathah ainnya. Kemudian Munkar Nakir, Warakib Atid, Malik Ridwan. Boleh aja hendak memberi nama lawan nama malaikat, bagus lagi nama malaikat. Makanya ada Jibril ngarannya. Nang jarang itu namanya Munkar, lawan Nakir jarang. Nang rancak ialah Ridwan, lawan Malik. Bila Mikail namanya, nah bila bahasa Inggrisnya jar Jibril tuh Gabriel bahasa Inggrisnya. Mikail Michael. Ujar. Okay. Bila Ibrahim Abraham. Bila Musa Moses. Ada buhannya bernama nang kayak itu di Amerika ada kayak itu namanya. Sakalinya yang bahanu Gabriel itu bahasa Inggrisnya Jibril. Michael itu soalnya Mikail. Berarti Michael itu nama Islam. Michael Jackson nama Islam berarti. Wa minhum ruhaniyun. Nah ini ujar sidin qilahum fi ardin bayda karruham arduha masiratus syamsi arba'ina yauman. Ujar sidin rohaniyun ini andaknya di bumi. Nah sidin berdiam di bumi.
Yalah berarti ini hanya sekedar mengimani aja supaya tambah kuat iman kita betapa besarnya penciptaan ng malaikat ini. Kada sembarang sin mencipta. Fa'aruni madza hadza khalaqullah fa'aruni madza khalaqal ladzina min duni. Inilah ciptaan Allah Ta'ala. Fa'aruni, maka perlihatkan kepadaku, ujar Allah, adakah nang lain bisa menciptakan? Qila hum fi ardin bayda. Mereka itu berada di tanah yang putih, karruham. Di sini ulun maknainya seperti batu marmar. Nang kada tahu juga batu marmar nih, kada pernah melihat. Nang kaya pano batu marmar. Karruham, batu marmar jarang. Mu kada tahu, kada pernah melihat kayak Pak. Tapi nya warna putih. Putih langitnya ini, buminya ini. Arduha masiratus syams arba'ina yauman. Lebarnya itu perjalanan matahari 40 hari. Lebarnya dari ujung ke ujung itu sampai 40 hari. Itu saking panjangnya. Paling lawas kita ini ke Samarinda paling sehari semalam. Ada ini 40 hari. Ini lebarnya, jersidin lebarnya, tapi panjangnya la ya'lamuhu illallah, kada ada nang tahu, hanya Allah aja nang tahu. Hai, rohanion ini di bumi nih, gawiannya apa juga rohanion nih? Gawiannya walahum jazalun bit tasbih. Mereka itu punya gemuruh dengan tasbih dan tahlil. Lau kusyifa an sauti ahadihim, seikung hajana, seandainya kita diperdengarkan seikung dari mereka, berarti banyak malaikatnya, seikung dari mereka kita diperdengarkan suara mereka, lahalaka ahlul ard, maka penduduk bumi semuaan matian. Seikung haja nang dibukakan Tuhan, penduduk bumi dibukakan Tuhan, kawa mendengar suara seikung dari malaikat rohaniyun, meninggal bertaan. Saking kuatnya apa? Saking kuatnya malaikat ini membaca tasbih sampai matian, sampai bematian penduduk bumi. Kenapa? Min hauli sautihi muntahahum ila hamalatil arsh. Daripada gemuruh suara mereka itu, yang mana suara mereka itu sampai kepada arsh. Berarti orang yang dibukakan hijab itunya sidin tuh ba'anu tarus, berarti merasa ribut di dalam bumi ini. Ributnya apa? Tapi ribut lawan zikir malaikat. Makanya harus kuat-kuat. Bila hendak dibukakan hijab, makanya harus kuat. Berarti kita tidak dibukakan hijabnya rahmat, kita kada diperdengarkan. Karena bila diperdengarkan suara-suara yang gaib ini, atau kita melihat hal-hal yang gaib itu takaini jarang. Takaini artinya rasa hibak. Maka ini kan kita biasain. Seandainya malaikat nang 10 di awak kita nina diperlihatkan Tuhan, kita ini merasa ngalih bergerak-gerak. Seandainya, karena sudah jadi nyata. Jadi harus kuat dulu. Ujar Guru Bahari, salah satu penguat kawa terbuka hijab itu banyak membaca wirid. Baca wirid. Terserah wirid itu terdiri dari Al-Quran, dari sholawat, kemudian zikir, juga membaca kitab itu wirid. Wirid itu artinya suatu ibadah yang dilakoni oleh seseorang. Misalnya wiridnya imbah duhur baca dalail, imbah isyam baca burdah, itu misalnya itu sambat wiritan. Diamalakannya, diistiqamahkannya, maka akan dapat cahaya daripada wirid itu. Maka barang siapa yang rajin membaca wirid, maka dipenuhi dengan cahaya wirid, sehingga terbukalah untuknya dinding. Bayangkan Nabi, berarti Nabi itu orang kuat. Nabi itu waktu ke langit pasti mendengar yang barataan nih. Sidin kuat berarti, karena memang kuat. Makhluk yang paling kuat itu Nabi. Sampai arasy pun kalah lawan Nabi. Kalah lawan Nabi. Lahalaka ahlul ardi min hauli sautihi muntahahum ila hamalatil arasy. Maka matilah penduduk bumi daripada huru-hara suara mereka, karena suara mereka itu sampai ke arasy.
Rohaniyun. Kita sudah dapat berarti 3 malaikat, Hamalatul Arash, Hafun, dan Rohani. Yang keempat, wa minhum karubiyun. Karubiyun ini kada dianusidin, kada dijelaskan sidin. Bi fathil kaf wa takhfifir ra. Hum sadatul malaikah, mereka itu ialah pemimpin para malaikat yang ada di Arsy tadi, ketuanya berarti. Ketua rombongannya Karubiyun ini. Karubiyun ini ketua rombongan bagi si Hafun. Makanya dalam Hafun ini dalam bahasa Arab artinya pun mengelilingi, karena tugas mereka itu mengelilingi Arsy. Ketuanya ada di muka. Ketuanya ini ngarannya Karubiyun. Karubiyun. Kada jelaskan sidin. Wa minhum safarah. Kemudian malaikat safarah. Safarah ini ujar kita utusan. Kayak presiden itu kan, presiden itu misalnya kadakawa inya mahadiri suatu acara misalnya kadakawa, maka yang diutusnya ialah apa bahasa kita? Apa bahasa kitanya bila presiden itu nah kadakawa mahadiri acara lalu diutusnya orang, apa bahasanya telah lain asisten, lain ajudan, lain siapa bahasanya? Ibaratnya tuh ditugas utusan lah, ditugaskan untuk mewakili ajalah. Ada bahasanya sana lagi nah di ujung ilat turun bahasanya. Jadi ibaratnya Allah Ta'ala itu menyuruh malaikat perantaranya tuh, nah, antara Allah lawan Rasul, safarah ini. Jangannya Allah langsung memberi wahyu kawah aja, tapi Allah ada mempunyai hikmah. Khalaqal khalqa li hikmah. Dia menciptakan makhluk karena suatu hikmah. Ulun bahasanya di ujung ilat safarah ini. Utusan tuh peparak, ada lagi bahasa yang lain. Bahasanya apalah? Nah, kada ingat lagi bahasa Indonesia. Wasa itu bainallahi wa baina anbiya'ih was-salihun was-salihin yuballighuna ilaihim risalatahu bil wahyi wal ilham wa ru'yas salihah. Aw bainahu wa baina khalqihi yuwassiluna ilaihim athara san'ihi was-safartu huna jam'u safir. Ya. Bima'na rasul wa laysa jamu safir bima'na katib li'anna al-musannif fassaraha bihaulai arba'ah. Safarah ini tugasnya adalah perantara antara Allah dan nabi-nabinya dan orang-orang saleh, menyampaikan wahyu dan menyampaikan ilham. Wahyu itu ialah wahyu itu artinya ialah sesuatu yang Allah sampaikan kepada Nabi, itu wahyu, perantara Jibril. Dan terang-terangan turunnya itu wahyu, terang-terangan. Bahadap langsung artinya Nabi menerima wahyu ini bahadap Jibril, langsung bahadap. Wal ilham, nah ngaran ulun terbuat wal ilham. Wal ilham, arti ilham apa? Arti ilham sesuatu yang diberikan Allah tanpa Jibril atau melalui Jibril, cuma kada secara nyata. Karena Nabi itu menerima wahyu bisa langsung Jibril ini bertampai. Jibril langsung bertampai di hadapan sidin. Terkadang apa? Terkadang dengan bentuk aslinya, terkadang menyerupa. Paling rancak Sayyidina Jibril menyerupa lawan Dihyatul Kalbi. Sayyidina Dihyatul Kalbi, ngaran sahabat. Yang paling bungas sahabat ialah Dihyatul Kalbi, rancak itu. Atau Jibril datang dihadap, tapi Nabi kada tahu, langsung Jibril meniupkan sesuatu di dalam hati Nabi. Kada bertampai Sayyidina Jibrilnya, kada bertampai, langsung diberikan Jibril, nah ya langsung dihujamkan di hati, tak langsung itu. Nah, contohnya seperti inna ruhal qudus nafatha fi ra'i, sesungguhnya Ruhul Kudus Jibril artinya telah meniupkan di dalam hatiku bahwasanya hak yang paling mula dihisab oleh Allah Ta'ala ialah salat, dan di antara makhluknya ialah masalah darah. Bila kita ada bersoal lawan orang
Nang mana dulu dicari Tuhan masalah darah dulu. Pernahkah inyani melukai orang? Pernahkah inyani membunuh orang bila hendak kisos? Gitu. Itu contohnya aja. Contohnya Jibril itu kada betampai lawan Nabi. Contoh hadisnya, wal ilham ru'yas salihah, dan mimpi yang bagus itu perantara Jibril, perantara malaikat yang empat nih lah, bukan Pak Jibril aja, bukan. Atau di antara Allah dan makhluknya menyampaikan kepada mereka athara sun'ih, bekas daripada pekerjaan-pekerjaannya, seperti rizki. Jakanya Allah langsung memberi rezeki, turun langsung makanan, bisa aja, tapi melewat perantara. Kitik-kitik duduk misalnya di rumah, ada orang mengatuk, mengatuk orang, Pak Haji aja. Nah tadi ada orang besaruan, nah disangwinya aku labihan iwaknya, nah gesempian gin Pak Haji aja. Berarti hakikatnya yang memberi daging itu siapa? Allah Ta'ala juga. Cuma perantaranya siapa? Perantaranya tadi orang nang datang. Hakikatnya semuanya Allah Ta'ala. Cuma nangka itu tadi apa hikmahnya Allah Ta'ala menjadikan perantara, Allahu a'lam. Itulah karena Allah Ta'ala pekerjaannya tidak ditanya, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Tidaklah Allah Ta'ala ditanya terhadap perbuatannya, tapi kita nang ditanya. Nah, was-safaratu huna jamu musafir mana rasul wa laysa jamu musafir mana katib. Lalu ditafsirkan makna safarah ini apa? Makna safarah ini ialah Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Nah, karena Jibril itu apa? Jibrilu nazilun ala jamil anbiya. Karena Jibril turun ke semua nabi, dari Nabi Adam sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perantara antara Allah dan Rasulnya itu malaikat Jibril. Wa Mikail, perantara Allah dengan makhluknya dengan wakilul amtar, nang menurunkan hujan. Dahulu ada karamat jar, ulun kada tahu siapa gurunya ini, cuma ulun mendengar kisah ada Sidin Bakaramat. Sidin Bakaramat waktu itu Sidin maajar, tuntung maajar, sekalinya hujan lebat. Kada kawab santri Sidin bulikan, murid Sidin bulikan. Mbah apa tadi? Lalu Sidin mengeluari ke kalangnya tadi. Mengalwari hujan, mengalir hujan. Jar Sidin, Mikail, ampe pang hujan, muridku hendak bulik nih. Mikail, ampe pang hujan, kenap dulu hujan jar. Ini muridku hendak bulikan. Kontan waktu itu ampe hujan. Berarti Sidin bakawan lang Mikail lah. Nah jadi kawani Mikail tuh wah, mangaya kawani Mikail. Bila bakawan non Mikail, kena kawab ya kekeringan kita misalnya, atau ini kan kebanjiran gang nih nah, kebanjiran gang. Mikail stop dulu hujan, kebanjiran lagi kita nah. Nangkaya Sidin tadi. Batu misalnya kada ada rezeki kan misalnya, nah kawani Mikail, itu jar bahasa guru bahari Sidin. Nah, bila bakawan non Mikail, rezeki nyaman. Itu maksud Sidin, dia maksud Sidin bakawan itu artinya rezeki itu datang begadetik sedikit ada apa, ada duit datang. Nah, itu jar Sidin bakawan Mikail, bahasa guru bahari. Karena Mikail wakil amtar, wa Israfil wakil nabkhisur. Israfil perwakilan orang yang meniup sangkakala. Yampuh fayamutul khalq wa yampuh li ihya'il khalq fatarjumal arwah li ajsadiha. Dan Israfil itu meniup, tiupan pertama matian makhluk hari kiamat, tiupan kedua hidupan makhluk. Fa idza wa nafikha fis suri fa sa'iqa ma fis samawati ma fil ard illa man syaa Allah thumma nafikha fi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Mikail ya Israfil. Dan dan Israfil ini ujar sesudah diutusnya Nabi, asalnya Sidin santai.
kada mengikuti lawan trompet tadi yang pacangan hendak ditiup. Tapi setelah Rasulullah diutus dilahirkan, langsung sidin ambil trompet tadi dan dianukan sindi muntung. Jadi mulai wahini Israfil sudah betungguan dah. Tinggal mendengar dari perintah dari Allah Ta'ala, siap siaga sudah. Karena salah satu tanda kiamat itu lahirnya Nabi. Karena ajar Nabi, bu'istu ana wa yaumil qiyamah kahatain. Antara diutusnya aku dengan jarak hari kiamat nang kaya ini aja. Nang kaya ini antara telunjuk dan jari tengah. Nya parak bener. Tapi paraknya berapa? 1400 tahun yang silam sudahlah. Nah, cuma kan nang kayak itu biasa itu. Memang kita melihat jauh tapi hakikatnya dekat. Karena setiap yang akan datang itu pasti dekat. Itu dekat jarak. Peribahasa bahasa Arab. Setiap yang akan datang itu dekat. Kematian akan datang hakikatnya dekat. Hari kiamat parak berarti parak juga. Parak datang maka parak sama itu. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Mereka itu melihat jauh tapi kami melihat parak, jar Tuhan. Kemudian Azrail ini perwakilan Allah Ta'ala, Pak, perwakilan mencabut arwah, perwakilan mencabut ruh. Fa idza hadara ajalul abdi amarallahu ta'ala malakal mauti an yaqbida ruha dzalikal abdi. Apabila telah datang ajalnya seorang hamba, maka Allah akan menyuruh malaikat maut untuk mencabut ruhnya. Wali malakil maut, nah dan malakal maut ngarannya ada Azrail, ngarannya juga malakal maut, ngarannya juga. Dan malakal maut ini mempunyai a'wan, mempunyai asisten, mempunyai pembantu minal malaikah, dari malaikat juga. Ya'muruhum binaz'i ruhi dzalikal abdi min jasadih. Nah, berarti malaikat Azrail ini kada sidin seorang mencabut roh, ada sidin ada juga asisten. Jadi bila orang sakaratul maut tuh, nah rohnya dicabut nang dari batis sampai ke leher itu siapa nang mencabut? Nang mencabut asistennya tadi. Nah, ini kita mengimani nih semuaan terasa ya kena. Tapi mudahannya panjang umur ya kala. Panjang umur, paling kada sampai umur Nabi 63 tahun. Tapi mudah-mudahan dapat bonus 70, 80, 90, 100. Kada ada lain niatnya apa? Niatnya dua, nuntut ilmu beribadah, nuntut ilmu beribadah, nuntut ilmu beribadah, itu aja. Nah, jangan niatnya hendak bebini banyak ya. Kawin lagi. Ada itu niatnya ialah nuntut ilmu beribadah, nah masya Allah. Fa idza wasalat ilal hulqum, apabila sampai roh itu ke tenggorokan, tawalla qabdaha malakul maut binafsi. Sekarang nang mencabut rohnya siapa? Malaikat maut seorang. Asistennya sudah mulai batis sampai leher. Jadi jar malakal maut, stop dulu, istirahat akannya. Aku pulang nang mencabutnya, bosnya pulang mencabut. Nah, Israel, malaikat Israel. Dan keluar roh itu daripada ubun-ubun sini. Nah, dari sini. Sebagaimana masuknya ajar dari situ juga. Bayi di dalam parut kira-kira 4 bulan atau 5 bulan itu ditiup rohnya, masuknya lewat sini. Ubun-ubun. Biasanya dikakanakan halus kan ketahuan sini ubun-ubunnya. Nang ganalnya kada ketahuan lagi. Karas sudah. Karas sudah. Nah, wa amma fathul muhtasir. Nah, ini tertinggal titiknya. Nah, ulun kata anu. Sini muhtasir, bujurnya muhtadir pakai do. Nah, itu wae bila kada begurung alih bener. Pin ada pulpen enggak? Mana? Bilang pulpen semua. Kena terbaca muhtasir. Nah, wa amma fathul muhtadir famuhu inda khuruj fakil syiddati minal ahwal. Nah, ya. Nah, ini tertinggal.
Nah kayak itulah, nah hati-hati tertinggal kitabnya bahasa Arab nih kayak itu bahasa Arab nih tertinggal titik belain artinya angka ini nah muhtasir aja. Muhtasir ini maknanya ringkas, tapi nanti maksud sidin nang sekarat. Makanya bila kada berguru ngalih bener baca kitab nih pun ada gurunya nyaman. Ya nang kisahnya pen rancak mendengar apa nang orang bacaannya habbatus sauda daun likulli dawaun likulli da. Jintan hitam itu obat bagi segala penyakit. Cuma inya salah kada berguru membaca lalu tambah titiknya. Lalu al-hayyatus sauda. Kena habbatus sauda titiknya sebuting. Tetambah lagi titik al-hayyah. Belain benar artinya. Habbah tadi artinya jintan. Hayyatus sauda artinya apa? Ular. Jadi jersidin, jadi inya memahami nih tanpa berguru, ular hirang itu obat bagi segala penyakit. Diambilnya ya obat ularnya tadi, lalu dimakannya, lalu meninggal. Gara-gara salah baca. Hati-hati benar tuh. Ada juga nang kitab kuning ya, kitab kuning. Orang bacaannya kembang kah? Nyata baca kumbang. Ada juga yang baca kambing, lain bener lah. Antara gara-gara kada berguru. Nah, itu. Lawan memahami seorang. Gitu. Kalau ada guru itu sudah. Kalau ada guru itu aman. Wa ma fatul muhtadir. Nah adapun orang yang sekarat itu kan mungkin melihat orang yang banget sudah kan muntungnya tanganga ya lah. Tanganga kayak itu. Famuhu inda khurujiha ujar orang apa sebabnya li syiddati ma yarah minal ahwal. Ujar orang karena sidin melihat waktu itu karena dahsyatnya apa yang dilihat sidin, dilihat orang tuh. Jadi orang yang sudah sekarat sampai sini itu sudah terbukaan apa? Sudah terbukaan yang namanya surga neraka itu sudah terbuka. Maka semua orang di waktu itu beriman ya kah? Di waktu itu beriman. Tapi ujar Tuhan kada diterima lagi imannya. Karena imbah terbuka hanya beriman. Orang yang sebelumnya itu berimannya. Oleh karena itu taubat atau keislaman tidak diterima apabila roh sudah sampai tenggorokan. Sudah sampai sini hanya beriman tidak diterima lagi. Fabasarukal yawma hadid. Maka penglihatanmu pada waktu itu ialah seperti tajam. Nah, ujarong kenapa jadi tenganga. Tenganga. Bila orang melihat banget, itu rajin kebanyakannya. Karena takajud dulu memang sidin takajud dulu melihat nangka ini kah, nangaran surga, nangaran neraka nangka ini kah. Waliyafuh wal mawdi' alladhi yataharrak fi ra'si tafil. Nah, nana terakhir menutup majelis kita ini wa minhum hafadzah. Nah, ini nang di macam kita ini. Wa minhum hafadzah. Qala Muhammad Al-Khalili ruwiya anna Utsman bin Affan radhiyallahu anhu sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam kam min malakin 'alal insan. Diriwayatkan bahwasanya Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu warḍah batakun lawan Nabi. Ujar Sayyidina Utsman, ya Rasulullah, malaikat ini adakah yang menjaga manusia? Berapa orang yang menjaga manusia? Ujar Nabi, faqala 20 malakan. Ujar Nabi ada 20 malaikat. Nah, jisidin 20 malaikat yang menjaga manusia. Lalu dijelaskan sidin. Minhum malakun yaminik ala hasanatik wa huwa amin ala alladhi an yasarik fa idza amilta hasanatan katabta 10 wa idza amilta sayi'atan qala alladhi ala shimal lilladhi ala al-yamin a'aktub fa yaqulu da'hu 7 sa'at la'allahu yatub fa idza lam yatub qala na'am uktub arahanallahu min. Yang 20 tadi diantaranya pertama ialah nang di kanan ikam, di kanan kita artinya sebelah kanan nih. Tugasnya apa jar Nabi? Tugasnya mencatat kebaikan ikam. Apabila manusia berbuat baik, langsung nang ini mencatat, langsung dicatatnya. Lah berarti pertama sudah kan 20 malaikat tadi ya lah, 20 malaikat. Saikong di sini dulu. Nah, kita kadang melihat panglah berarti nah, ada aja malaikatnya nih. Sidin mendengar kita kisahkan. Ya lah, maaf malaikat lah. Mengisahkan pian.
malakun an yamin ala hasanatik. Jadi malaikat pertama ini mencatat kebaikan kita. Bila kita berbuat baik langsung dicatatnya. Dan inya jersidin jar Nabi, ini hadis lah, jar Nabi inya ini di atas daripada yang kiri, artinya ini ketuanya, namanya ini tetuhannya. Nang di kiri ini lain anak buahnya ibaratnya, ibaratnya ini bosnya, nang di kiri ini anak buahnya. Ya, jadi bila kita berbuat baik nangaran bos lah, kadus lagi pada lawan nang lain tulis aja langsung. Nah bila kita mengerjakan maksiat atau kejahatan, nang di kiri ini musyawarah dulu lawan nang kanan. Ya artinya catatkah pekerjaannya ini, ujar nang di kanan dahho kaina dahulu, biarakannya sampai 7 jam, biarakannya sampai 7 jam, biar aja tertinggal belum, tertinggal belum. Nah yang pertama tadi mencatat kebaikan kita, ya kalau mencatatnya satu aja kah, ada dicatatnya 10 kali, kita berbuat sekali dicatatnya 10, itu yang boleh. Nah yang kedua nang di kiri, nah nang di kiri ini mencatat maksiat. Apabila kita berbuat maksiat, inya bepadah dulu lang ke kanan. Ujar nang kiri ini malaikat kiri, tuliskah? Ujar nang kanan, jangan tulis. Hadangi sampai 7 jam. Kalau inya bertaubat, sampai malaikat pun apa? Sampai malaikat pun baik sangka. Makanya kita disuruh baik sangka lawan orang, walaupun orang itu pada zahirnya maksiat. Baik sangka aja kalau pengennya bertaubat. Kalau ini bertobat. Bahkan dilajari oleh ulama tasawuf, baik sangka ini bila kita melihat orang kafir lah, ini kita di sini di parak pohon ada orang kafir berjalan, orang kafir lalu di pohon tadi, waktu di pohon tadinya telindung lah, telindungnya paling berapa detik, 2 detik atau 3 detik ya lah, telindung di situ. Jasidin yakin akan baik sangkai kam kalau pina sesudah inya keluar dari pohon itu, kalau pina inya sudah jadi wali kutub. Ini orang malajari baik sangka itu nang kayak pak, bukan berarti baik sangka itu kada waspada, bukan. Buruk sangka lawan waspada lain lah, lain. Dibedakan juga berarti, dibedakan juga. La'allahu yatub fa idza lam yatub qala na'am uktub arahanallahu min. Apabila inya kada bertobat, nah 7 jam diberi, lawas benar. Misalnya inya maksiat jam 3, 1 2 3 4 5 6 7. Misalnya inya jam 3 maksiat sampai jam 10, bila kada bertaubat hanya ditulis. Kayak apa rahmatnya Tuhan lawan umat ini. Nah ini. Ujar malaikat kanan, tulis ya bila inya kada bertobat dalam 7 jam, tulis ya. Mudah-mudahan ya Allah melepaskannya dari kita. Tidak akan malaikat supaya lekas mati. Arahanallahu min. Nah, iyalah. Nah, nama malaikat yang di kanan itu Raqib, dan nama malaikat yang di kiri itu ialah Atid. Berdua sudah. Yang nomor 3-nya wa malakan. Nah, ini nomor 3 dan 4. Dan ada 2 malaikat berada di depan kita. Nah, di hadapannya ada malaikat, seikong di belakang, berarti kanan kiri berdua, muka depan, muka belakang 2, berarti sudah 4. Ini di hadapan kita ini berarti ada, nah di hadapannya ada, berarti di belakangnya ada juga, berempat sudah, berempat. Wa malakun, dan seikong malaikat, seikong qabidun ala nasiyatik, bagana di sini. Nah, mengikuti kita kayaknya. Ada seekong malaikatnya. Mengikuti apa jarang ubun-ubun kita. Ada sini. Nah, mengikutinya. Berapa jumlahnya? Jumlahnya 5 sudah. Di sini seekong, 2 di hadapan seekong, di hadapan seekong. Nah, ada di atas lagi jasidin. Mengikuti ubun-ubun. Nah. Idza tawada'ta lillah rafa'ak. Apabila engkau tawaduk karena Allah Ta'ala, rafa'ak, maka inya akan membuat engkau memuliakanmu. Wa idza tajabbarta 'ala Allah fasamak, dan apabila engkau merasa sombong terhadap Allah, maka dia akan mencelakakanmu. Lalu nang tertunduk itu, nah
Bila tawadu kan Masya Allah, bila tawadu makanya mulia. Bila sombong makanya bila sombongnya dihinakan. 5 sudah. Kemudian 2, wa malakan ala syafataik, dan 2 malaikat itu di antara bibir. Nah, di bibir kita ini ada malaikat berarti. Karena tahu bentuknya kayak apa? 2 ekor malaikat. Betujuh sudah. Laisa yahfadhani alaika illa salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanang maulah dan tidaklah ia menjaga atasmu kecuali salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya nang membuat, artinya bila kita rancak bersalawat, malaikat tadi lalu ada yang menjaga. Inya nang menjagakan supaya hati kita ini selalu bersalawat itu jar. 2 malaikat ini, 7 orang. Wa malakun ala fik. Wa malakun, dan malaikat pulang ada di muntung sini, seikong. Tugasnya apa? Tugasnya tidak membiarkan ular atau binatang serangga-serangga masuk ke mulut. Masuk ke mulut. 8. Kemudian 2 malaikat berada di antara 2 mata, sini seikong, sini seikong. 2 malaikat. Maka jumlahnya 10. Wa yuqalu inna ismahuma syawiyah, dinamakan syawiyah. Nah, jarang ini nang membangunkan kita supaya tengah malam. Ini membangunkan kita. Jadi ujar guru ulun bahari, bila ikam hendak bangun tengah malam, menurut jamnya jam 2 atau jam 3, kiau malaikat ini, malaikat yang di mata ini. Ngarannya siapa sini? Ngarannya syawiyah. Sambat, ya syawiyah, bangunkan aku jam sekian-sekian. Sirin terbangun. Tapi Sirin jangan, hati-hati bila indah dibangunakannya tuh, nah jangan guring pulang nya maraju jer. Bukan setelah maraju tuh kan tugasnya sudah selesai. Inya ini tugasnya menjaga di mata ini apa? Di mata ini supaya kita bangun tengah malam. Inya nang membukakan. Nah, jadi kita jar kiau ya syawiyah, bangunkan aku. Biar ke bahasa Arab panglamun guru malajari, tapi kada apa bahasa Indonesia. Ya syawiyah, bangunkan aku jam 3. Tabangun tuh jam 3. Aku mencoba Sirin dasar bujur. Ini waktu lan membaca kitab ini juga. Jadi Sirin aku sudah mencoba. Banyak amalan supaya terbangun tengah malam banyak. Tapi yang paling intinya jangan maksiat di siang hari. Kau bangun tengah malam. Jadi jumlahnya berapa? Nah, ini kita habiskan di sini. Jadi jumlahnya berapa? Itu jumlahnya 10 malaikat. Di kanan, kiri, muka, belakang, kemudian di berempat, kemudian di sini di ubun-ubun berlima, di nih 2 bibir 2 buting nih. 2 orang 7, betul di bibir pasnya 8, betul berdua pulang di mata. Pas 10. Itu ada 10 malaikat setiap manusia. Fatanzil malaikat, itu malaikat. Jadi 20 ini artinya bila malaikat nang malam, di siang harinya inya naikkan. Artinya 10 khusus malam, khusus siang ada. Khusus malam, khusus siang. Bila malaikat malam, di siang inya turun, di siang inya naikkan. Malaikat malam naikkan di siang hari, malaikat siang naikkannya di malam hari. Maka jumlahnya jersidin haula asyrona malakan ala kulli adami. Kapan waktu naiknya itu? Bila subuhnya naikkan. Malaikat siang subuh turunan, malaikat malam nang naikkan. Bila maghrib, antara maghrib lawan asar dah, itu malaikat malam turunan, malaikat siang yang kayaknya nyoba ganti ya bapak basep juga. Okay. Karena tugasnya apa? Karena tugasnya kan ibadah juga. Anak ibadah juga. Anak ibadah juga. Allah Subhanahu wa taala alam. Nah, kalawasan sedikitlah, minta maaf, minta halal, minta ridho. Nah, mudah-mudahan dengan mendengar semua ini iman kita dikuatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya kita mengetahui atau meyakini betapa besar ciptaan Allah Subhanahu wa taala ini. Cukup saja kita memandang lawan diri kita sendiri, sudah banyak macam-macam di awak kita ini.
ng macam-macam ng ajaib. Itu sudah menunjukkan kekuasaan Allah Ta'ala. Ujar Tuhan, wa fi anfusikum, lihat diri ikam hajagin dulu. Kalau bisa melihat ke langit, kalau bisa melihat ke bumi, lihat diri ikam aja dulu, macam-macam. Sedikit aja salah, garing langsung awak. Tersalah di tangan, garingan berataan awak. Tersalah di mata, ada nyaman pengerasa awak. Masya Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala alam. Semoga mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, sehat walafiat, sukses dunia akhirat, sugih dengan harta yang halal, harta yang banyak, di mana aja ada duit, hendak ini datang duit, datang sorongan atau kita cari, pilih aja hendak dicari dulu atau datang seorang, macam-macam, terserah Allah Ta'ala. Dan intinya selamat dunia akhirat, terkumpul lawan buhan-buhan Nabi dan Rasul dan wali-wali di surga, terutama Nabi kita Muhammad SAW. Dan kita bertahlil sedikit kayak rajin untuk mengirimi pada Tuhan kita. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, illallah, la ilaha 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 illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadur Rasulullah. illallah sayyidina Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli alaihi. Subhanallah bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al wa usil wa ahdi abul yataqabbal thumma qara'nahu min al-Qur'anil 'azim ma hadda min qawli la ilaha illallah ma sabata min qawli subhanallah bihamdi amma qara'na min qasidatil burdah wa sallallahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah sadaqatan mutaqabbalah naqaddimu dzalika ila hadrati sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sa'iril mursalin wa كل منهم أصحابه والقرابة والتابعين والتابعين من الأولياء والعلماء الصالحين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء المحدثين والقراء المفسرين والسادات الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى
إلى أرواح مشايخنا معلمنا والدنا وأمهاتنا وقربتنا وجيراننا وأصحابنا أحبابنا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وانزل عليهم الرحمة والبهجة والسرور يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Masya Allah. Ampun maaf, minta halam, minta ridho, minta doakan sekeluarga. Taqabbalallahu minkum